Hiba bekhyah kihkya, Tsingrangba khehla khabujecho. Ihsa apümnü amüwa nguba bekhyah tsü khüdu thsasohba, ronü liba Pastor Changli, Sangsomung Baptist Lithro, abi te dangkhidangnangnungba. Ihsa müchang khüdu biya. Tsalong biyo, tsalong binung. Ihsa apüm tsalong binung. Acha, thank you. Künyangre. Shomang nü dikeh, anyüzeh lang tiza. Ata Tsingrangba rü yu longyep thangchi. Ihsa Sangtam yunü mütho oidaba tu tsü mütangrü du mahla. Ata longyep künyang nü nyichoko. Ata shomang lang ihsa apüm ya. Ata palu kula püm roh-i. Ata longyep. Na, ata ayep nyere ta yepnung. Ata apüm nyere ta apümnung. Ta yocho roh-i. Ata ringba ring ru mah-o. Ata longpi nü. Ata palu kula ta de. Ata michang he püm roh-i. Ata he pümnungba. Ata nührü te akichiba. Ihsanü ade hiba bekhyah sü akünyang Tsingrangba khyang anengse jüba dangkhidangnang khüdu hita kyonung. Ihsa Youth Mission nü dangkhidangnang nü rochoba. Ihsa mission, Youth Plan Mission akang linung neng. Ihsa langnürü, M Sangyu, abi bekhyah nü missionary ti ata khüta kong. Ama kama missionary ti khüde müthehchana. Ama kama mission field la tu khüta tu nguchichana. Ita trungpi, thapta, ashirüta, müipi, sangyarüti, langnürüti, yucho müirüti, khütobi shibülung ro, hi nengdang tu thapta nü royako. Ko hütsüba thapta nü linyesü, ata nyübong khüdu mütsiba, ata lümthama nü liyaba bekhyah. Ihsa Kohima ko Dimapur lithro tinü, sanyarütinü, ko yocho roh-i, khode sanyarünü ta lithro. Arühnü hai, ihsa Youth Plan Mission hi thrili tap tsiso, thrili tap tsiso. Hita nguchi yanung tsü, kang khüdu nengdang tu müsa, kang münga nengdang tu müsa, kang thüre nengdang tu müsa. Ta atong ayo. Ata achicho tunü, amüi tunü. Hütsüta nguchinung sü, nyümong khüdu la, rotaba bekhyah mizo. Hütsüeko, khüta nyi ihsa, Dimapur hila, mütüm atsa khüdu la, Self Reliance Project khüdu ihsa, khangchunye khütang atsa ko aling, ko tsü ihrünü tsü lümnü cho. Ko nührünü hütsüla, ihsa Youth Plan nü, lungpinü, künyangnü lümkhala. Ihrü Kohima ko Dimapur, liyong la liba, lichodinü, lakh takupo hajar rore chen. Ata arühnü, lümlong chacho du mah ba, lümlong cha, kuthsi lakhi ba. Arühnü, Self Reliance Project, ihsa Youth Plan Mission. Nührünü hütsü longpi khala, ihsa Youth Plan te lümlong cho thingre, ko hütsüla kikehta khala, lakh takupo hajar ro. Chenung, ako lümlong cha, hütsü lakhi chacho tsü. Youth Plan atha committee la, mission board tapta ko, atha committee yang ko, ko atha committee nü sü künyangse, hütsüba tsü amüla nü. Ako ihsa Youth Plan lichodinü, ata hiba kang anyüh asang. Yada papa de nguchiroba denü adesü alaa lakhi. Lungpisi künyangse. Khürünü, ihrünü missionary khüdu müdhejüre, ihrünü kang missionary khüdu müdhejüre. Ihrü liyongnü kang münga nengdang missionary khüdu müdhejüre. Adesü amükinü sü, ihrü liyongnü sü, kang münga missionary khüdu tongja rükunung. Licho khürünü, missionary arüh to ihrünü rükunung. Hitaba, ade missionary ti khütoi müthinü yarong, hütsüri tsü apüm licho atroba la, kang münga tharo nyi. Ade kang münga tharo ti tsü la la, Youth Plan minü khütang kyashang, missionary ti hütsü nührünü troba, hütsü du tsü, atroba, chung müchichonü, nguchinungba kang münga tharo khütang kyashang. Ko adesü, ihsa lichodinü mübübülungcho kuthsi tsü. Ata parü yucho, parü limih nengdang tsüla aikya. Ta ihsa licho ko yucho nengdang tsüla, ata anyi müyang, khütang nü mülang, longya. Ata la, ihnü müdheti tsüla ihsa, jere mong cha, ya münga, thanyang, thanyonü, hita khüduba licho tsü. Khala, arühnü lümlong cha, adesü kuthsi la ke jere tsü, kang ihsa pümlanü khüdu yucho tsü. Kang tsütao, akonü ihsa yucho pümlanü la. Ko hütsü tsü, atsiba cho, January chonü la, ata committee khüdu set up thsako, committee la, ihsa langrü tsali, Pastor Chümoukedima Baptist Lithro, abi atha thsanü, ko adesü ihsa langrü ima thsakia, ata ihsa Youth Plan Mission lanü, ko adesü atha trodi chairman, ko adesü mission la hinü, ata, atungse ex officio thsanü. Ata, mütüm khüdu yangchi, atsa yangchi, ko hütsü ihsa apüm nengdang. Liyo pünung, yungba tsüta chürocho aichi, khüta nguchi pünung, khüta nguchi pünung ko arüh khyang yangkeh te chüroh-i. Zita. Zita alih khüdu, Shokhubi la, hütsü ihsa, ayuchiba aichi the train station. Hütsüla moi hita mükhi. Lakh mükiba taku, hajar, 50,000. Lakh mükiba taku ba hajar thanyang alih khüdu ihsanü. Ashinglang tsiba thanyangba khüdu, khüdu lang tsiba thanyangba taku. Hita alih amüla khüdu ihsanü. Ko tsü nyümong khüdu, ihsa, ata, ihsanü mükap nguchiba cha, lakinü, mükya mükhiba, Ade hütsüri nü Tsingrangba lümcho. Amüla parü yucho nü khüta, ata amüla chehcho müshiro, ihsa nü hütsüri la nü chehcho müshi. Hütsüeko. Ata hiba lishulüm tsü Tsingrangba khyang ihsa müchang nü tsü jengere. Committee rü khütoi nü pakam nü kushi nü yaro. Arüh kukhi ko arüh akang nü nü Tsingrangba la amüwanung chingjanung. Ade sü hütsüla lang khürü achingcho hütsüde nü khi kha, achingcho kiba tsü khanglang ade sü tsü mülang ko ade sü adiuba, avauba, atsauba, hütsüta nguchinungba ta minü. Hütsü lire ko hütsüla tunü changka nung hitaba mah. Ade sü hütsüde nü phagyu atsauba, atsauba. Münguba khang, ko licheh khanglang, nguchicheh khanglang. Ata Yusuf la nü arüh khyang tase jolile, ko khang müla thro la, hütsü, khamüla nü, ribasohba nguchinung ta. Ata nü thangi sa, hütsüeko, ata hiba limih nengdang, ihsanü Tsingrangba khyang anengse jünung, amüwanung thsasoh, ko Tsingrangba rü yanglih nengdang nguchi amüla nguchiba müdüm thsanung, hila yubi charung, mülele, holeba, tu mülinung, ta Tsingrangba tase la, Tsingrangba rü amüwanung la, Tsingrangba rü akohrung la, hiri nguchiti apüm, abekhyah la, Tsingrangba rünü pa thsa müwachiba, limih khüdu. Tu alümkha chang müziba, tu mülinung, amüwanung tu thsasoh ta, hiba limih nengdang, limih düm nengdang, Tsingrangba khyang anengse jü, nyiliba nyümong tinü, hi nguchi kunü alaa tu ja müwalinung, Tsingrangba nü tu jangba, anengse jü amüwanung ching, ihsa kachang nü dangkhidangnang. Yutsila müsi müla kangsoh, ko atsa nguchila, ade sü mümünyaba atsa nguchinung, akang peking atsa yinü miyobaja. Tsingrangba khyang anengse ko adichi amüla jü amüwanung ching dangkhidangnangre uwa nü lamsa. Amen. Thali thali nü Kohima, Dimapur, liyong lithro, nührü te künyangre, Tsingrangba nü müwajüng, ade sü ro chilala liba, atsa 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 li. Ade sü ihrü yangla lirü khyang minü lümlong atsa jücheba. Ko tsü ihrü apüm nücheba, akünyang amüwanung tsü tsü li. Hütsüeko nührü apüm khyang anengse jüre, Tsingrangba nü müwajüng. Ihsa nyingliba lithro ti sü, ade khüta mükap nü nguchi yaro, ade sü nyingliba nyümong ti la ihsa apüm nü mükap nguchinung. Ihsa apüm nü longpi nü künyang nü yingo. Ihsa lithro ti la nü pastor ti, associate pastor ti, ko ade sü mission board atsü shi ko choba. Shomang ti nü, ite yochoro, Tsingrangba rü yu longya künyang chobo. Ade la shomang la, apüm tsü, ade la, ihsanü baba yonungba, ihsanü baba nyichisohnungba, ihsanü baba tsachinungba. Lüpcho tsü ihsanü arüh te yonung. Hello. Check. Check. Ihsanü bako yonungba, ihsanü bako noronungba, adele ihsanü yonungba, ihsanü nguchinungba, apüm ihsa te thalaba ta tsüli. Ade ko shomülang la, ihnü lümcho, ih chungdo la baba. Khürü amümüde de ka ih chungdo rü pastor e. Ih chungdo la baba. Chünye tiza la. Ite ro ba kula. Ai. Pastor ba. Nü atsa ai kya. Mülichisoh yare. Ih baba, pastor ba nüsü, atsala mülichisoh yare. Hitaba ih kang takula, sün nüsü ite tu müyoe. Nü atsala mülichisoh yare. Zachola, adrongnü anengse jüko. Nü tsiyuba tsarale, tunang tsarale, tunang tsarale, atsü compliment nguba tsala, atsü pongpe. Ta ite roba, nü atsala müchi, nü atsala lümcho mütsa, nü atsala la khakehchoba, atsala la khakoba, atsala la khakoroba, atsala la khatubiba ko, ite kang takula, ih khyang mümülichiche. Ko ihnü longdire, lithro la, sanyarüti thsang, sanyalarüti thsang, amükhang la mission board ti thsang. Ihnü lümcho la, ihsa khyang mülichichürü sü müli. Ihsanü la parü khyang tsü mülichichünung korübai. Ihsanü la parü te tsü sai amütsa khürü la mülichinung yochirübai. Nü khükuwang, khükurung, khütuwang, khüchürung ko ihsanü la yochirübai. Ta ihsa te yorü müli. Hütsüeko shomülang. Ata ihsanü ihsa parü akang hümdhingba nguchi khüdu nguchinung. Hütsüeko ihnü hila nührü khyang paper jünung, müthraba biya. Nü, nührü apüm hütsü biya dong, hütsüeko ihnü, hütsüri changnü yoko khangde tsü, ihsa apüm nguchinung dikeh. Nü, nührü apüm hütsüla ayocho nyichao nü. Ihrü room la aina khüdu du lile. Ima yangtse li du hütsüde khumürüba, ihrü aparü khumürü chah shi. Cho hütsüro, hütsüeko shomülang, ihsa minü, ihnü aina khüdu khüdu ihsa khyang jünung. Aina hütsüla, ihsanü nguchi khüdu nguchi. Coffee yung yere ita yung. Müchio. Khürü müchirü mülio. Müchio. Pungchishe. Müchio. Amürü mülio. Amüchirü khürü mülio. Oh, khyang, khyang, ino khüdu yeli, khüdu yeli. Mülio. Khürü mülio. Dikeh-o. Ata, ita, Hita relax la hita choda. Dikeh-o. Pen mülirü mülio. Pen mülirü mülio. Lirü, pen mülirü mülio. Dano, mabalu pulang waba khabaro. Pen mülirü mülio. Yuje cho tali chana. Mülio. Gitu. Ihnü hitu de tsare sing ko abi tu nang la lümshi. Hitu. Hitu. Hitu, simple. Hitu. Oh, ama. Ama do, ama. Hila ne. Tsang sa lo zura ma do, ama. Ho, ho, ita yu. Hila ne tsang sa lo zura ma do, ama. Okay. Chagi, hila ne tsang ma zu. Zuko. Hi ang. Hi tse. Hila nü tsang suba tsuko ta ihnü. Hi tsü ya yo mütsa ro ye bala hana pi ya cho se ki. Ya da achagi chata ki bo. Hila tsang suba tabre nü nü tsunung mütsunung. Khüta cho nü mütsunung. Ha? Chagi cho. Ta itsü ta ne hila tsü, achagi khütang ki nyi. Hila tsü ihnü tsang amüsa atsa yonung hi atsa yonung ta nung tsunung mütsunung. Khüta cho ba. Atse ko, cho ihsa te hi. Ihsanü khi thsaba tsü khütang atsa. Ihsanü kha kuchicho dikehba tsü tsüla khütang atsa. Ama bala ihsa aparü akang hi tsü Tsingrangba-nü khinyeba la akang müli khangla. Hütsüba amüba tsü, hütsü nü palüm kya kya nyichiba la, hütsü tsü Tsingrangba-nü müli cho. Hita ba. Kha amüsa la tsang atsa hi atsa yongba, ta cho ta la tsuchereba. Ta kha athangi la, tsang atsa hi atsa se yoba tamye, mütsuchereba. Aba tu changlang nü ma. Ta kha tsü changlang nü, tsungba tsü nü khütang sa. Tsungba tsü nü shingi ihsa tapa ro, tapreba. Aba khütang tsü ko khili, kha mütsa cho changlang nü, khala athangi di cho changlang tsü nü. Hütsüba tsang tsü mütsuche, hütsüba hi tsü mütsuche. Ade ko shomala, ihsa dikehrüti. Adesü, thütsü ihsa akang ro. Ko ihsa akangba tsü akhu mülichiba. Ihsa akangba tsü akhu thsadoba. Ihsa akangba tsü akhu külüpchiba. Khode Tsingrangba dikehnung mükapro. Tsingrangba-nü ihsa mübüchicho. Adesü ihsa bünyechola, ihsa tsenyechola, ihsa nguchinyechola, ihsa chonyecho. Ihsa tsinyecho. Tsiba choba nguchiba, Tsingrangba khyang amübüchinung mükapcho. Adesü, palüm kya kya nguchiba tsü, adesü tsü amü. Tseko, shomülang ihnü nührü khyang ki, ta ihsa amülung, ki chitako, tseko shomülang, hila, adikehlanü achangka thing, tangusota, nü, Ko ade nünü hütsüla tu nguchiro, parü sü tu ngusoh. Na, parü sü tu ngusoh, nünü hangdiba, adela hütsü tsü, ihnü yoba khanglang tu tsü, Mark chere eda de tu chanung mala, müto, saba mübü mung, o. Hütsü, ko ihnü changna yoba, ihnü changna yoba khanglang Mark chere de chana, na. Ade sü müyoba, shongro müyoba tsü taba. Na, hütsüeko, maupa. Anying chomale. Kaisa di yo, yo. Ihnü changna oba chere de chana, ko hütsüba, arahkheh se ta yo. Na, arahkheh yoba longbu baba mye makya. Are ko, ne, dikeh o. Adikeh na, anengse chaba. Nünü parü khyang khüta anengse chanungba nü chah khütoi pangchiro. Adadaba tsünü, parünü tunang throiro jüko, aya, künyangre. Ama khang nü tunang throko künyangre. Aya, nü palam ko künyangre. Aya, nü tsara le künyangre ko. Parü khyang anengse chanung khütoi ko. Khüdula nü kaku, aya, ih anengse chaba, ih chah thangchi lile, Mark adrong. Ih chah anengse chaba, hütsü khi khümba tsile, Mark adrong ma. Te ko khüdula nü takula tsü, nünü, nü kunü, nü bake khyang Mark khütoi chashiro chang o, ade o. Rore, asha khyang ko. Hütsüla tsü round thsa na. Parü ta ngusoh na. Na. Hütsüba hili hiba bu minü round panung bai. Acheba yoreba. Mayor round hütsü nang thsa nguchoba ihsa. Na. Number second, müthamo. Müthamo. Anyüu na. Nü dangkhidangnang la nü khütoi tase azeo. Khüdula nü takudi la tsü nü punü nü pu khyang Mark chang. Ya ih hi, ih hi la lile da na. Cho. Mücho. Hoishe. Acha, asang ne. Azau kang. Nünü khütoi. Ada azau kang chero. Yo o Mark yo. Ilor de turo mücho. Ya, shing shing bala. Hita o, ro o, kang o. Yangtsa külüpba. Dikehrüti khata la. Thsaba linung kohle. Turi, chenire, shangrü, müyangrü, tsuzarü. Ihsa khata la thsanung kohle. Ta yangtsa külüpba la nünü khütoi diza nohlüm khero. Mark chang. O ro, ne. Nguchizi müiba. Hütsü nünü aya müisele, aya tsasele, aya palamsele ba du mah ba. Khezi nguchizi nü müiba. Hütsüla tsünü khütoi diza. Ro. Mütsao. Amünga o, atharo o. Chalo, lunglang cheba. Khütoi diza la. Adesü o, thaki o. Parü pohki züduba. Ki o. Ashi longre de to zü tsaya re ba. Ache cha cho ba ya. Na, pohki la bekhyah. Pohki la bekhyah beba, nü tsuzarü te, nü ningde te, ihsa pu khangla, ihsa bekhyah quality time, khüta nünü bichinü pehro. Mütsacho. Mülang pehjüba. Nünü mülang pehjüchehnung koba. Nü chah khütoi liro. Parü mülang müko pehjücheh khangla. Ite te ngunung. O, ade saro o. Nü. Cho, athare o tsü. Mission anyicheh khüta shio. Tsüla la taku kuyo. Mission anyicheh. Mütsao. Nangtingli müshoba. Nü, khübile amülung la ihsa minü. Ayocho münyirü zakharü lirüba, khübile ihsa waba, khübile ihsa zichüroba. Ya arang münyicheh nge tu müsa ya da, müshochi da külüpchi linung mah. Yoidaba. Yo, yo. Mütsao. Thare nyitsao. Mission nguchila. Shiwaze. Sanyaba de the mission nguchila khüta tizala. Nguchi yaro. Ko mission board riko. Khidizala longpinü nguchi yaro. Nüpunü nüpu khyang zala the mark yo. Ro. Thare sona kungba fasting. Kuki nengdang thsanung kohle, amülung nengdang thsanung kohle, mission nengdang thsanung kohle, khütoi tiza. Ne, thare müyaro. Turo yo, mütsao ro. Thare müyo, palu khyanglang tu lümba. Atsa khüdena, atsa nyicheh ko ya. O, thare müngaro. Nü anbü alongpi tsü, mar khütoi ngunung thsa nü longpiro. Rode o, bekhyah bichiba, amülung la, nü khütoi tita, nü bekhyah bichiba, tsü khüta thsaro. Thare tharo. Bekhyah bichiba. Mütsao. Mütsao. Thare thanyi o. Yuje choba. Thare kiro, kuthsi la, kuthsi müshoba la, nü khütoi, khütao. Kuthsi müshoba la. Mütsao, thare toko, yutsirüti te achingketa. Ihsa pastor ti ko adesü mission board khütoi ro, ihsa yutsirüti te achingketa ta khütoi ti. Mükeo. Nü dikehba, ade dikeh yaba la. Mark. Khüta ngunung thsa dikeh yaro. Thao. Nü. Hütsüba mark tsü hambalo. Pali yo mark se. Amucho abo yo da ma. Nü 160 lanü 180 ngukhangla, yeke zibeko. Nü apüm ji chiko. Tsipa yere lanü tsipa rore ngukhangla. Tsipa yere lanü tsipa rore ngukhangla. Alimih la, dikehrüti yola, nü. Tu apa chodanü. Excellent. Nü, tsipa yere lanü, tsipa rore, sürü nguko. Ade ya, alimih la, dikehnung ling tho ling, dikeh. Ko de Tsingrangba nü künyangba dikehrü hütsü. Tsipa mükyü lanü, tsipa yere. Hütsüri tsü loi kha kuche cho tsü nyüse mükap dikehba. Nü, tsipa mükyü lanü, tsipa yere tsü, yada itsanung, tunung, nguchinung, Tsingrangba nengdang jünung, tsinung, wünung, alongpi. Ne. Tsilanü tsipa mükyü. Lümthama dikehrü shi. Tsilanü tsipa mükyü tsü. Khüta khünyichoro, khümünyichoro. Khüta khütsachoro, khümütsachoro, da. Tsü. Atu khülümtanü da, lümthama dikehrü shi. Kure lanü, kyure lanü, tsi khüdu. Wülungba kumüshaba loi lümthing. Kure lanü tsi khüdu ngurü rikutsü, nitpürü te sü müchotanung, kumüshanung, lümthingnung, atüba mükap dikeh. Chotsü, hitsü yujeba hi, parent survey khyüchoba. Ko hütsü ihsa apüm anyichoba tsü tsüre. Hütsüeko mark khürü la ikya huko lirü mah. Rang yoba ba develop thsanung mükap. Level khürü tsarü mah, hütsüla, consistency lisohnungba tsü mükap. Nü, hiye, hita benü, arüm arüm la, nüpu nü mini ta, tsü. Ihsanü mümüdherü du mahla, ihsa dikehrüti tsü, pastor ti tsü, mission secretaries, ama khangla mission chairman ti tsü, dikehnungba eko. Chotsi hütsü tapri hütsü tama. Ihnü yochoroh-i, thali nü, thali to hi important do. Phat phala lilibi nü khawo nü. Chotsü, ko ade tsü ihsanü biba hiri tsü thali. Chotsü, hütsüeko tsü yurüba mah, ama bal ihsa apümnü shomülang. Hütsü ihnü mark thsacho mark tsü ite mükünyangnung sü tu mühle. Ama. Hütsü nüpu mark yoba nguchi kang. Hütsü. Teta. Kure ko apo ki ngora tsü ate mülongnungba. Tu ate mülongnung. Hila ihnü tunü khüdu müsong. Chanyang. Itsü toilet la pümrüba e. Hütsüko la khüdenü todonü hi khüdu ngurüba. Colgate, toothpaste. Kho hi khüdu ngurüba. Are ko, hisü toothpaste. Hisü toothpaste. Afü tunü zarüba mahla, anguchi tsü sako-e. Ama, hitsü ya azangzang thsachonü mahla. Hinü tu nguchinung, hinü sü nguchinung koba ko anyüh tsü company nü külüpde tsü anyühnü nü tingke sako-e. Ama, ya hitu tsü ikya, hitu tsü amüla chonü mahla. Nü tingke apüm sako. Aneng apüm sako. Afü la tu tsü papa zi cho khyanglang tu. Cho hütsüeko. Ihsa lithro azangzang atiti tu mühle. Tsingrangba rünü nguchisohnyüba tsü tsüla khüdu. Toothpaste, hila tsü sü toothpaste le, hila toothpaste le. Kamade hila toothpaste ziba, akhu hila nyümcho sü khinü yonung mah ko. Cho hütsü. Hütsüeko. Ata ihsa lithro liba, ihsa mission liba, ata lithro aikikya azangzang amülala atiti ita thsanung kohle. Ta yochoro anguchinungba tsü tsüla apüm tsü nü dingke tsü khüdu tueko. Lithro azangzang nüsü ihsa palu pochola ako ngunü nguchinung. Lithro atidinü khütoi mükap tsü nguchi tsiyaro. Hütsü nührü palümre, nührü kya kele, ta Sangtamrü nengse. Hütsüeko khütoi mükap nü nguchi tsiyaro künyangre. Ihsa azangzang riku tsünüsü. Cho, ih zangzang le püm pümnung. Cho hi ai kya nye, parü khyang tsü service tsü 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 charaba. Cho hütsüeko, ihsa lithro ai kya nung, ida mütsanung. Ta lithro atiti, Tsingrangba-nü nü dingke liba kyo tsü, lithro azangzang tsü minü nü dingke tsü sa ko tu. Hütsüeko, ihsa minü mükap nü, longphi nü, künyang nü, nguchinung, ata mükap nü, ida, yu khüdu hütsü, nührü te tsü jingere. Ihsa kuthsi roba, ata town la nguchirütinü, yangla, yangrünü, ayangla, yangla lirütinü, müko itsang. Town sü abi shula nguchire, khangla ihsa, yangla sü ihsa, abi shula, ihsa nguchire. Hütsüeko kuthsi lang roba la, ihsanü ade mükap nguchi yaba chala ge ade sü khürü, parü lithro müchonü parü yucho nguchi yaba khürü tsü, tsü kangba. Ihsa kurümrü yucho. Ashirü kang küreba anyüh. Abi ayuchiba aichi tsü tsü aku, tsü aku, tsü anyüh hümchola, ade tsü paroreba anyüh la tsü azele ko yore. Ko hütsü tsü abi kangla lakh thüre khüdulanü thüre anyüti zala abi kangla achingcho nguba tsü sale. Kangla desü threzarü khüdu Kalamal khangtru ko lichoba, hütsü bichaba abinü tsü ku, tsü kangba hi dikehnung ko abinü dikehchoba, tsü aku tsü khüdu hümchola ade rore. Hitala rozele ko abi earnings, hütsü yearly abi yo income ba tsü lakh kih taku thüre hitala lide ako, yoba tsü. Hütsüeko tsü ku, tsü ku külüpba minü, tsü ku atingla tsü, tsü tsü rozenung tsü minü hütsüba tsü technique, hütsüba, anyichoba tsü chare ako, arühnü ta ade nünü tsü nguchi arüh chingcho yaba tsü tsüle. Anyüla, mushroom, hütsü, kungru, mahkhang la mamütong. Hita thsanung, ihsa yunung la tsüta tsire tsai. Hütsü kyoba ku tsü, hütsü tsü desü khode müyüti kehro, müyüti kehba bekhyah hütsü lucho tsünü, ata mütsing kangdi tsü luba tsü, hütsü khüdu lile. Ade anyüh asang la, shaka tsang ihsa barü locally ihsa lilanü chürocho tsü tsünü, ade ritsi yo koro big feeds, hütsüri linungba mah konü, ihsa palu lilanü, chürocho korotinü shaka tsang minü külüpchehba, nguchichehba, ko hütsü kunü, ata lede shaka ihsanü rang tsamnü ko tapa zisohba de tsünü la, hütsüba ihsa locally ihsa lilanü chüroba tsü tsünü, abi te apishu rungnüm ko tapa tsünü shaka ziba tsü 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 sa ala. Ko hütsü tsü, tokan la liko tapa ziba kyo tsü, ihsa külüpcho tsü tsünü minü, hütsüta zinungba tsü, hütsü lile, hütsüeko ihsa te pishucho, ata hiri nguchi nguyang akang lire lama. Ihsa minü tsü riwüsohba nguchi nengdang hiri lanü, anyichoba khürü khinge khütang tsü liko, hütsü longti chere. Adesü, Ao lila, pastor khüdu, ayuchiba aichi tsü abinü lakh thüre, thüre nohlüm yocho. Ata alimih ko ayangrütinü hitsü khüdenü hiro yochoba. Ama khala khüdenü achingcho nguchoba. Ako hita lümthengnü tsingmü tsingro dade. Abinü akar hitsü, lu khüdula khemko, ko hütsüba tsü sorkar khürü de ipa, hütsülanü crore khüdu. Ali ichoba mah, ta singkyo khesohcho tsü minü crore khüdu chingchocho eko, yoba tsü tsü li. Ko hütsüba tsü, ade abi akar yo aki nyeba tsü minü international market tsü lakh asang nü ye ko yo. Khala sing amütsi tsü minü KG la angang adrong ko ire ko yo. Ko ade abi hütsü icho du mah. Ta adesü ram khüdu thsaba thali icho la tsü tsünü crore asang jingchocho eko yoba tsü tsüle. Hütsüeko ihsa te minü hütsü kyo kyo tsü müthsanye. Ihsa te lide pishuba. Chakang nengdang, sekang nengdang, zikang nengdang, kang anyü asang nengdang du mah ko, kang thüre, kang thüre münga la. Amükhanglang kang mükechide, ihsa mission khüta linung, ihsa mission tsatse khüta thsanung, ko hütsüba anyicheh lanü, kang khüdu anyü nengdang du mah ko, kang münga thüre mükya nengdang, ihsa lümchung yoba tsü. Hiri ihsa te pishucho, ihsa sheshu te pishucho, ihsa lide pishucho, hiri nguchicho, khütang amüwanung thsanung, alaa tsü, tsü hi zero investment. Abi hütsüla kuthsi kya mii pehnung mühle, ya akuhamba, abi hütsü tue, ko hütsü parala atsa langnü hümnung, hütsüba tsü, atrap tsü khechehnung, akuki fo khenung, thali atrap tsü yole jünung. Parala ihsa aku thsachehba liba hütsü akuki ata ata nü chongchoba tsü tsüla parala tsü ta müchongchore. Ta tsü khechehba akuki fo khenung thali chongrong jünung. Hütsüko akyang la abi akuki khenung bekhyah. Hütsüta du tsü arühnü khenung atrap tsüla chongroba nü arüh nengdang harvesting, bi, tsü yoba la arüh nengdang amüwanung tsü tsü lile. Hütsüeko ihsa minü hiri ihsa sheshu te pishucho la nguchinü ihsa mission lang tsü la atro thsanung eko, hütsü ya khüdu anyü ihsa te changla.